Sua no na. Leej koj sib khuam. Tsis tau hauj lwm, tau hauj lwm ces ncig no ces mam li pais. Kub thiab. Ob tug xais. Tom kub dog peb tom tod, ze ze. Rooj nkag. Nkag av noob, nkag av noob sab hauv. Ces nej mam saib. Lawv ntaiv zoo nkauj tshaj. Lawv ntaiv zoo nkauj li puag tshaj puag saum ib. Xab no no, nce tuaj ntau plaws xab no. Loj cov paj vaj. Nce ntau plaws sav no. Tom no ces tos los pem, pais tom nim no Khem Khom na, tos pem Khem Khom na. Tom no ces tos pais Hin Hawj, tos pais Hin Hawj na. Nce av noob zoo nkaus li qis qis xwb, tab sis nce kiag tuaj saum no nkaus tsam siab siab thiab. Tom no tos pais tim Vaj Dua Nrauj, tos pais Dua Nrauj na. No ces pais nram Pas Xas, pais Pas Xas ces pais txoj kev no na. Pas Xas qab teb pais txoj kev no. Tom no ces pais sab Thaib.